బ్యాచిలర్స్ అయితేనేంటి, ఫ్యామిలీ పీపుల్ అయితేనేంటి, with very less ingredients, awesome tasty biryani. Really awesome. No words for it.
చూసారు కదండి, టేస్టీ బిర్యానీ, యమ్మీ బిర్యానీ రెడీ అయిపోయింది. లెట్స్ హ్యావ్ ఎ టేస్ట్ అండ్ సీ హౌ ఇట్ టేస్ట్. యాక్చువల్లీ చూడటానికి అయితే చాలా యమ్మీగా ఉంది. వావ్, రియలీ టేస్ట్ యమ్మీ. టూ హెవీ లేదు, టూ మైల్డ్గా లేదు. బిర్యానీ ఎలా ఉండాలో అలా ఉంది. And my favorite part of the chicken, like this. Let's have a try on this and see how it tastes. Alright. Really awesome. Let's have a big bite. ఎందుకంటే అది పెద్ద నోరు కాబట్టి. Wow. Thank you for watching our channel. Any suggestions మీరు చెప్పాలనుకుంటే దయచేసి కమెంట్ సెక్షన్లో మెన్షన్ చేయండి. Please like this video, share this video, and do not forget to subscribe and also hit the bell icon for all notifications. For more videos, keep watching Cook for Family and have a wonderful day ahead.